Sang Hyang Mahita. Mauliate puji-pujian upasahatami Tuho Tuhan. Toktong do dinggan ni basam dohot holong neruham di pasahat to Tuhami. Marhahi pason dohami saha roditikion. Naeng pakulingam muhami marhiti hatam. Paradi roha pikiran nami. Asa terjalo kami hatami gabihanguluan nami. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hatani di bata turupuk dihita sadarion. Ima natar surat du Psalmen 37 ayat 7. Mazmur 37 ayat 7. Pasobu majahuba jalaibana paimaima. Sayunang mohok roham mida jolma namardohar dalanna. Mida bawa siulahon gete-gete. Berdiam dirilah di hadapan Tuhan dan nantikanlah Dia. Jangan marah karena orang yang berhasil dalam hidupnya, karena orang yang melakukan tipu daya. Olat nido sahapna. Hama kadongan saha porsiao di bagasan Kristus Yesus. Jujuk do masa suku-sukun dingoluni torop jolma. Madok buasa dumenggan nguluni parjahat. Kehidupan orang fasik. Sian nguluni akan aburju. Idaun saherana swadong nahurang. Saherana swadong masalah. HP yang ngulu ni akan aburju partangiang pargarija gudang pergumulan. Gudang masalah. Jala mungkin di sinamot pe kurang. Padohan na songoni maralo di tuhata di debata. Si tongdo uhum ni debata. Tuhan itu adil. Jalatung naso mungkin do duminggan. Ngolu ni parjahat. Ngolu ni naso tumada. Tuhani sian ngulu ni akan naporsea dan mungkin duminggan. Ai jalon ni jolma do hobar tunani ulana. Molo sian parbue di hajahaton parsatokinan. Daktuk pasonakon rohani jolmai. Satoki dui salpo. Dungi uhum do si paimaonna. Alai ngolu ni halak Kristen. Ngolu ni halak na porsea. Hasonangan las niroha hamonangan ido si jaloonna ido si paimaonna dakola kasonangan parsatokinan alai dohot di paradi di bata hasonangan na manoktong
pasu-pasu na gudang, imaroha na sonang. Ro masalah diadupi dihamonakon. Ro na hurang dinggan, dang dibalocon, dang doho tibana. Hurang dinggan. Alay, diadupi dui, didalani dui. Marhiti, hasitongan ni hata ni debata. Sitong do uhum ni tuhatai. Holanon, na ngadong dihita hasabaron. Unang gabitar tait, mangula na hurang dinggan. Ora et labora. Martangiang, dungi mangula. Hasamapon si lehon-lehon ni debata. Pasiding nasa ragam ni hajahaton. Jadi unang mohop roham. Marnida molo mardoharpe siula hajahaton. Alay mangulo maho di lomo ni roha ni debata. Amen. Molate matuhan dihatam. Pasu-pasu may asamargugu kami mangula hoca. Unang gabitar tait kami mangula hajahaton. Molope sipata duminggan sa tokin ngoluna. Alay toktong mahami mangaraduti lomo ni roham. Di bagasan Kristus Jesus. Amen.